港でございます。伊豆稲取駅でございます。伊豆急行線をご利用の方はここで降りください。次止まります。ドアが開くまでそのままお待ちください。うわちょっとありますLadies and gentlemen, welcome to Izuki Line. The train is arriving shortly. For your safety, please stand behind the line. Thank you. 営業点で平日以上の影響で、顔や汗物と物をご連絡にお寄せください。
分。発車します。ご注意ください。お待たせいたしました。このバスは50系統奄美峠本崎の経由修善寺駅行きです。ご利用いただきましてありがとうございます。次は郵便局前でございます。当社では地球温暖化防止のためアイドリングストップ電気清掃システムCO2削減に取り組んでおります。このため車内の温度調整が十分でない場合があります。何卒趣旨をご理解いただき皆様のご協力をお願いいたします。This bus is bound for Shuzenji Station. 終わりましたので、戻り子会館に戻ります。58分
踊港会館。ちょっと早く。ご案内いたします。ただいま稼働中の列車は2番線から13時29分発普通列車熱海行きでございます。13時29分発普通列車熱海行きでございます。この列車は短い3両編成でLadies and gentlemen, welcome to Secure Line. The train is arriving shortly. For your safety, please stand behind the line. Thank you. まもなく2番線には13時29分発普通列車熱海行きが到着いたします。危険ですので黄色い線の内側まで下がってお待ちください。
아, 이거 좋구나.ロッツだ。